Kedamtang Therepo niphai 25 arni All Karbi Anglong Sorkari Gaonbura Association asaihem along Lumbajong Youth Team mate thihek pen LYT asong ahin pen pherangke amei kangni pon. Kedamtang ningkan pho aphrang constituency tin pen ta mini stadium apharman kuti pho atangka pilo. Sonsi Lumbajong constituency aphan tame Diphu Manja kacheleng atovar kilometer 5 alongsi kimrang ponlo. Lasi labangso keklem abang prapjin pen patang pon serak nangji lapen klem pon peme nangji pusi kehang pedo. Sonsi Adarsh Gaon Central Scheme pen kipi pon Lumding Road kilometer 24 along keklem pon kepabeng hoi aputhak ta sodak pen pinrem ponlo. Tin aphan pusitame non 26 constituency aphan mini stadium crore 10, 10 crore labangso kapanong pon do. Halabangso ahem alangtum kekim kedang an ajir dinglo. Non anke itum social media along thekpon bomlo, ahavar tin mate constituency tin along ke kangpu ponlo itum kethek bomlo. Ta dak Lumbajong along itum labangso 10 crore mate mini stadium kekim kerang kavedet aputhak nelitum aphan, itum along ke Karbi Anglong Autonomous Council aphan isi karju kangtung mate alam voi karju kedeng pon kangtung ma lapulo. Laso ahem konatsi kekim dam ma pen konatsi laso development kekim dam ma. Labangso aputhak si pini nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan mate Team Karbi Anglong atum aphan pusitame labangso alamthe karju pon pado pon. Lumding Road 24 kilo along Adarsh Gaon labangso development labangso kedeng pon do hala dak central scheme pen. Laso gaon labangso development along dak itum pini dak kekim kerang. Alangtum ko-an kekim nangji pen itum isi hini si thekpon longchot laso. Sonsi non Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik ahut ke MAC aticket Lumbajong kedo abarim nei mate Lumbajong asovek abangphu mate abangphi aphansi party ticket piponvek nangji pusi Lumbajong Youth Team pen lason thom alamthe aputhak than pachini pon. Tingkat lalu yang empok bang lapulo. Nelitum Lumbajong along kedo, kedo barim atum pusitame aparty tin along non kedobom BJP, Congress, ASDC, lapen te APHLC, NPP, pen kaprek kaprek National Party, lapen te ladak Regional Party atum along kachelap atum sitame do. Sitame itum pini an ningkan pini an 70 years pleng-et. Sitame itum ladak sojong mate kedo barim atum aphan pini an sitame itum ladak ajakong mate ladak council along atum kedodun pen labangso kachedam along pen kachedam longji aphan avarsai pini an itum longpon pelang pelang. Bangso pherangke amei along LYT ameiphu Elvin Timung, chunbang Harsing Hanse, lamjai sarpo Biren Phangcho, rap chunbang Thengbeng Engleng, Jonasing Bey, dihin rembang Enjoy Tisso, Babusing Kro, Ramsing Terang atum chetongdun. News report, Karbi Anglong Live.